Tarare pebo. Ikkunu ami ama idu gorba hisebe ecchi Parbotto Chattogram Bishoyok Montronaloyor sabek upomontri Babu Moni Seban Dewane. Ami tare hujuli guri ama uddeshe hiju hoda hobar lai. Bed bedir ecche ei kothin sibor dan onusthanot mui kichu alochona guribar age, Sommok Sombuddhore bondona janang, Pujjo Bonobhantere bondona janang, Onuttor Punyokhetror Songho Prodhan hisebe sroddheyo Sroddhalankar Bhante soho sroddheyo Bhikkhu Songhore bondona, uposthit ei elakar mai murubbi ebong nana elakattun ecche gorba gorbi, upasok upasika brindo, bekkunore mui namaskar janang. Amar ei dhormoan khub kothin bishoy, kintu iyanore ami thik moto no bujonar porikkite nana jone nana dokken guri byakka bisleshon guri arai. Atte hojje baje dibe to ekta guri arai boite. Jemon dhoro, ek polla mui Morubona idu ekkan boktobbo dilung. Hi boktobbo? Ami judi idu Buddhist jara agi, Changma, Marma, hoite se guri, igune judi thei no parle, Bhante dagiyo thei no paribe. Bhante dagi thei no parle, ei Buddho murti, Buddho murti igun kiyong kiyong banette, iyeni honna sebo, honna siyong dibo, honna dega suna guribo? Sutorang, dhormoan thei ragette gele amattun idu thei tha puribo. Ami no thei no thele dhormoan thei thedo noi. Ye hodan honi hoi, Sagor blogger-to. Tar poddin degonge mo boktobbo ar Burma dagede jei Bono Biharottun Gyano Santo Bhanter boktobbo diyojonore muo mui uri dun. Orthat Gyano Santo Bhante hotte jadokko no thei dileyo dhormoan thibo. Ar mo hoda hotte jadokko no thile dhormoan no thibo. Ekkore mugo mugi noni. Ikkine yendoi Facebook-ot phena tulo tuli. Hiye hoide mo hodan thik, hiye hoide Gyano Santo hodan thik. Bhante, Gyano Santo Bhante hodan thik. Hodan de asole dinuan thik. E hodan hono jone no holak. Bujile ne? Dinuan thik. Bile hidikke? Mui je hodan hoyong, siyan oide sommoti sotto hoda. Changma unnoti gile, Marma unnoti gile, Buddho dhormo unnoti oibo idu. Bhante dagi no thiga. Iyan sommoti sotto. Jemon Bharat borshot moddhe goda ekkan Buddho rejjo noi ne, Afghanistan hoite suru guri bekkan. Afghanistan dikke Musulman ek, Pakistanot Musulman, Bharotor moddhe bek Hindu. Buddho dhormo majara lugi lagai boi age, ta jagat. 1200-1400 bojor no lage. 1500 bojor bar sedokke lagge de ai, 1200-1400 bojor. Iyan hintu sommoti sotto, jiyan drisyoman. Gyano Santo Bhante je hoiye, jat kul bek dhongso, hissu no thadok. Kintu ei biswo brohmandor je sristir je dhormo, prottekta kichu bostu jinis sristi oide, siyanot je dhormo, jiyanor parimattik sottor hoda hoiye Buddhoi, se iyan lugi jeda noi. Se dhormoan Changma jat, Marma jat, monora bidya udi. Hintu ei parimattik sottoan lugeda noi, se dhormoan. Hi sen parimattik sottoan? Mahabhut, jeni loi bekkani sristi oi. Prithibi dhatu, ap dhatu, bayu dhatu, tap dhatu. Jeni somosto kichu iye oi. Ei senotte Bangla diye honde, drisyoman ja kichu bostu, iyenire hoide murto, ar jeni iyeni sristir pisone je shoktiyan ham gore, siyan hoide bimurto. Te amiyo je hamani gori, iyeni bekkani kormo iya, noi dhormo noi, iyan onusthan, sibor danan. Ei onusthanot ami punyo guribatte, kormo guritte. Hintu dhormoan bidire. Je dhormoan bekkune ek noi. Je dhormoan loi ami ei kormoan gorir, sroddha bekkunor song mile noi, ek noi. Ei dhormoan guritte songhor proti sroddha, dhormor proti sroddha, bekkune kichu ragei nei. Hiyo nijor poribarotte, hiyo nijotte, hiyo jadotte, iyanore hoide sotkai dristi. Ni mui mor poribar. Ar haju bor magir Buddho idu. He Buddho, ekkan ashirbad gor. Mo bo ekkan gom sagori pai para. Mo jibo ekkan gom jagat bojei para. Mor ekkor jate mane ekka osuk bisuk ekkan gom oi para. Ei je siyan oide saswotobadi Buddhore ami srishtikorta banei anai toye, Ishwor banei anai toye. Te iyan tui noi, iyan monor dhormo de. Monor se gyanan no thanar poripekkite ami ei jinissan gori. Te ei jinissan clear gori ditte jene je, ei jinissan susposto bhabe gori ditte jene je, Buddhor eto prokar, eto rokomor upodesh bani jeni hoye, ami se jinissani jole dale no buji. Jemon Bono Biharot to, Gobino Biharot to onusthan obar age, ami ekkan ekkan sroddhanjoli plus ei iyot moddhe dugottun mukti pei para dorkhasto legise, prarthona potro, Buddho idu. Bhatrighati songhatok bondho, ande onde, Bangladeshot, pittimit santi ejok. Magile noi. Kormondi no ole, sen edo noi. Ebong se kormon sristi hottu noi? Monottun. Ebong se mono bidire honna gore, se kormoan toiyar honna gore? Dhormo ane. Se dhormo ane amare kormo gorai de. Ebong ei kormoanoro jedokke bibak age, phol age, dhormoanoro bibak age. Porospor ami seni poripurok. Ei kormoanor dara monor bidire je dhormoani age, seni unnoti sadhon gora jai, bikosito gora jai. Senotte sokol Buddho dhormor mul sikkan otte bibortonbad. Darwinor bibortonbad noi, jonmo jonmantore nijore utkristo gorana, gom podot dine jana. Iyan otte Buddho je hodan hoye, se hodan otte tomo tomo porayon, tomo jyoti porayon, jyoti tomo porayon, jyoti jyoti porayon. Tomo tomo hi? Andarottun andarot jana. Jemon kichu manuj ikkine o ham, ikkete hat ham gotton. Oi jedi ja, bonor ugure ja bazarot jo. Suor appon bekkun di. Gom, jibikar tagide, purbe jonmor karone, edikke obab obijog poribarot jonmiye. Ikkine pap gorette. Suor habe, bejer. Ei papor guri utte porinam. Aro ejette jonmot, aro besi ondhokarat jeboi. Iyen hoide tomo tomo porayon. Tomo jyoti porayon. Bohut manuj agon, ottonto dhormo guribar hono sujog nei. Obab obijogor moddhe agon. Tar poreyo Buddho niti adorsho mani nei. Te punyo ham gore. Ejette jonmot tar iyeno phol pebo. Te se kormoni gorette. Tomo jyoti porayon. Jyoti tomo porayon. Gom manjor gom poribarot jonmiye, tenga poijar obab nei. Hintu jei dine rede pap ham gore, nana rokomor akam kumam moddhe age. Ejette jonomot, iyanor phol, hub harap poribarot, norogot ba onyo harap poribarot jonmibo. Joti joti tu porayon. Je poribar bohut manuj agon, gom poribar to niye, kintu Buddhor proti sroddha, dhormor proti sroddha, songhor proti sroddha ragenei bibhinno rokomor punyo ham gorer, tar bhobissot iye hoide. Ei edikke guri ekkan biborton ghote jai jonmo jonmantore. Buddho ekko dine ek jonmot iyeni noi, jonmo jonmantore bohut punyo ham guri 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 sommok sombuddho oye hoide. Te sutorang jigune mone goron dan dokkine gurinei ekkore sorgot jebak, bhulot aje. Sedikke jodi punyo ham gori jodi bekkune jodi dan mon buje jedak sorgot, Somrat Ashoke honodin Ojogor sap no hulundoi. Eto tadikken punyo honodin no goron. Kintu moribar somoy rago chitto utpotti oye, jen hoite ojogor oye. Raja Prosenjit mukko Mallika Devi, tadokken punyo ham honodin no goron. Kintu moribar somoy boroi khelar trishna utpotti oye. Jar hoite boroiyo gugui ni oi, ek sapta oye goi. Raja Prosenjite Buddhore din mane pujor gore, Mallika Devi hudu jiye, hudu jiye. Karon eto punyo ham gocche de, eto sorgo jebar hoda. Buddho no hoide ekkan mono duk pebo. Raja jede Prosenjite. Ek sapta bode jekken boroi pukko mori marai, Mallika Devi jekken sorgot jiye, sekken Raja Prosenjite hoide Mallika Devi sorgot jiye. Raja Prosenjite huji. Esenotte bana punyo ham boi aja no oiyo. Te punyo hamor loge hi gora poribo? Ei 12 prokar hormor moddhe ekkana guri hom. Moribar somoy jeni je hormoanire goti nirdharon gore, guru hormo, harap hamor moddhe guru hormo jini age, ei orotore hi hoide rokto bair gori dena, ma babore hum gorana, hi hoide tomar songho bek gori dena. Edikke je hodakkani pachan ham age, iyenir moddhe songho dan sibe hamakke obosi no obo. Ar gomondi guru hormo olode Sotapotti, Sudegami, Onagami, jara orohot, tara moronor sathe sathe sunirdishto jagat jebakkoi. Oi Brahma logot ba iya jebakkoi. Se porendi jatte asonno kormo. Asonno kormo jete gyan lage no more. Monanuo sinoni no sino honnor bai hodommo mananu. Ami sigonottun de thagun manuj agi. Te hintu gyan lage mojje. Buddho hoda, dhormo hoda soron rage manje. Sutorang ta goti nirdisto oi jebo, te moribar age se jinissan soron guri ujje. A sunnonge Ranjit Dama bo, Rangapangiyat. Teyo naki gyan rage mara jiye. Bonobhante hoda, Buddho hoda, ini hoi hocche. Bekkunor se bhagyo noi. Se sombhob noi. To sutorang nijor nijor goti nije niyontron guribar hono iye nei. To tuli honna gore poroborti bojor ekkan oyede ei punyo ham, ekkan oyede achorito kormo, achoronani. Ebong siyano important. Ei diyene milinei ekko manjore gom iyer moddhe na jade je moribar somoy ei achoronani besi mukho bhumika palon gore. Ei achoronor moddhe karon iyeni bekkani olode dhormo. Ei se dhormo aniye jekken monor moddhe bigyan sristi gori de, protisondhi chitto toiyar gore, tar goti thik moto jai. Iyan olode autopilot bigyan. Plane se ekkene age pilot-e age salan de manually. Ekkene bek autopilot. Radar system age, bekkani system age. Je dikke hua ok, andar ok, tottun mottun sina no puribo, te gai gai suk pai, autopilot. Ei sonchoykrito punyo ar amar achoronkrito dhormo ane gai gai autopilot-ot tuli jabar. Senotte ei punyo kormokando loge loge achoron gorana olode hub important. Iyen jodi gori nuari joi, bana punyor proti nirbhor gorle, toile bhul guriba. Te Changma dhormoan hobor to ho. Bela lele goi, muri alok kun alok goron. Pani dali hure bago seret. He? Sutorang Borua oncholotte Sidang Tidang hocche paniyan hara no dalon de. He, karon Changmai mone goron de pani dalagan oi gele goi dhormo ses. Se desona tesona no lage ar. Kintu Buddho je kusol kormo pottani de diye dochan, tor moddhe kintu dhormo desona, ei je dhormo alochona gorana, dhormo desona sunana, he, jini kintu age kusol kormo pot. Senette bap bhei lok, ma bon lok, punyo horma, bana bana osto poriskar dan, songho dan ba iyeni, bana iyeni le ba iye no thiyo. Aro punyo guribar bohu rokomor utso age, sini thogo. Jemon ekkan sora, bolbola hotte oi, nana rokomor utso judi thai, je soranit jarbo hola gaj thebak, je soranit horoi gaj thebak, je soranit bajjar thai, je soranit pattor thai, hara than, sil sadarat bujje se gojode gulmo tulmo jini age, jini jekken thai, se sora sob somoy bolobot thai. Horainne do pani no subai. Karon pani era dhuri ragebar se somosto upokaran ani lagede. Panir utso. Ei punnoro bana bana osto poriskar dan, songho dan, iye nile no aja guri no thiyo. Aro utso age. Mon pran dinedi, huji mone, ekko huro kore do ek side dole bhat habele, sero punyo oi. Moi dugo diba, mona ekko uyon de. Din mane habe bhat mui bor hoite bhat padam. Sero punyo. Agro guri haba hotte, monot moddhe poriskar agede. To sutorang, punyo ussani, jindi jindi huaror manjor, jindi jindi somajor moddhe huaror, se hamani goro. Joto utso bareba, punyo soran todok bolobosto obo. Ebong judi achoron gore jai, tole punyon hi hoide, gom jagat morana poro, mittur purbe gom goti nimitto utpotti obo. Tai kine ami bekkani ashirbad nirbhor guri age tui. Jiyano do sak, bhikkhu songhottun ashirbad, Buddhottun ashirbad. Ama iyan prarthona nirbhor noi se dhormoan. Prarthona nirbhor noi, ekkan udahoron dong. Sen hi hoide iya, Buddho Gaya di iya, tara tin bhei, tin bhei elak. Gaya Kashyap, Nodi Kashyap, ar olode, bor bheibo nang olode, tur, he? O, Urubela Kashyap. Uru oyonge monot no pai bujo. Ei Urubela Kashyape sidu Buddho jiyede benne bor oinei dan marot, sora marot. Iye gore. Te Urubela Kashyape tuade tuade, tara tin bheiyettun hintu hi hoide, 2250 na 2500 iye ela, sisyo. Urubela Kashyape sidu lungiye goi. Ei Buddho hoide mui do tore tuar, ekkana tottun ekkana hodakkan jinis proshno pujor guribar. Te Urubela Kashyape pujor gorette, to dhormoan hi? Te Buddho hotte, dhyan goranai olode mor dhormo, dhyanor maddhome gyan utponno oi. Urubela Kashyape hotte, iyen do ami muiyo hobor pang. Tui siyan iye gorotte. Kintu ei je porompora, ami je dan dokkine hoite suru guri bibhinno rokomor joggo moggo gori ejir, iyeni hi hono dam nei? Iyeni hi hono ortho nei? Buddho sindi uttor no dinei upoma ekkan dilo de. He Urubela Kashyap, dhorich, e hulottun o hule ekko manje par obatte sar. Hini par obo? Te Urubela Kashyap hotte pani olpo ole adi adi jei paribo. Akkana pani parle gun mari neni par oi paribo. Bej pani parle noga lagibo, notuba bela lagibo, hono ekkan alombone par obo puribo. Te Buddho hotte, te sini jodi iye no gurinei, bana prarthona gore de, "O hul e hule ai, o hul e hule ai," jodi prarthona gore de, o eboni. Te otte otte Urubela Kashyape hotte, siyen do hotte honodin sombhob noi. Ei amaro se dikke, kormo betito bana prarthona loi bale no obo. Dorkhasto marinei hono kichu to na, amattun hormo an lagibo. Hormo sara noi. Dekkine, ei kormo ki, dhormo ki, ami dole no buji. Ei jeni jeni gorir bekkani kormo iya. Kintu ei kormo goranor pisone jiun icchi, sroddha icchi, se sroddhan utpotti oide monot, siyen oi dhormo. Ebong ei kormoan dole dale jodi guri pari jai, se sroddhanore bikosito guribo, somriddhi guribo, dhoromoro guribo. Janatte poripurok. Te mui janatte hongotte dole dale ei ogyanatan ami hade udi no parle, bujila? Bipodot poribong, amare je hono jone thoyebak. Ekkan udahoron dong. Ditiyo bissojuddot bole bujo, iyen Bhrigu Bhante hoda, mo hoda noi. Iyeni hara hoda, iyen monuje mone banai. Ditiyo bissojuddot bole sahapune do Parbotto Chottogram-ot ei mada o mada beriyon, jaro bidire. Nana rokomor jinis pele jiyon. Jekken jiyon noi. Te ta Bhrigu Bhante puttobo bole, jar berade berade ekko guluk peye goi. Oi nikel o, bek tol dille guri, dole do se nikel, ruba dokken guluk do dole do. Hi na hi ba, ye sabe hele jiyon, a sekken do hono nikel tikel no sindak Changmai. Nichchoi iyot sona rubo age, dami jinis hira mo jorot. Motamoti gorot indi dole dale bucche bacche thoye. Belle sajunne ole din mare bole bumma tiyang ai. Salam gore. 7 din pojjonto pujo goratte sibere. Te 7 dine pore kena gorba gorbi bole ye. En men harbari yo. Ai ke do malik mane ke de mahajon sona rubo siyot sa bele diyo. Bekkun bole jekken hotta dola. Police aide, uff, hon sigon guro se mane da agede se buani. Bujile, kisu hebat. Ta 7 din pojjonto mombatti aine te sibe no siye bade se ate. Ondho biswas na nei. Te tui behuk na hon na behuk. Te amaro, bujile ni? No bujje gurinei andaj guri dhormo on gorana ei behugo. Iya palla kolle bujile na? Ha? Thogi bunge? Ikke thoga he. Ikke thoga he, bohu bhante yo, bejar noiyo bhante mui tomare hono no hor. Bhikkhu songhor bohu bhante agon. Changmare oi mije hoda hodon, no thogadon. Mo ajiri agot. Dijon manje thogi jagai boriye. Nang no hom bhante uno nang, kintu songho muje hintu mui tibro somalochona gojjong. Ekko bandor, iye de, iye, ki hoide, mujhe lagi ai. Har bhai je janibo. Hono ekko bhante raji oye. Di dage 45,000 tiya diye goi gom oi para. Di puri iyo 3 din no lage. Pani duri mujje de sibere tuba de abar 3 din lage jaran je. Se mora boni lede. Ibe gelo. Megunni buli ekko manuj age. Thana din ekko class number 9 bojor milebo boyos. Protibondhi. Sibe bole gom guri haribo. 50,000 tiya dile goi. Hoyek din bade sibe mollo, se satta ikkiri ekka bode mui hoyong gai. Iyeni hon dhormo? Goda Tripidogot hono sutro no pang mui. He? Protibondhi gom gora je sutro. He? Iyeni manjore to hade na nonei. Te sutrang tumi jotokkon porjonto gyani no obong ami, igune thoye rakke pagara amne. Sibe bhante yo noi, munisore yo noi. He, thoye rak, thoga hebong. Jemon kire, ei jagurukkani, iyeni sudo amai olo dolo oi jai, ami bag oi jai boi ri. He? Onottok siya. Jemon, jei Bhrigu Bhante udahoron dimbe. Sigon thakke bole, longu du hulle une de, koji mulle une. Hattuli bazarot jedak. Te jar haille, omohotte guri puo. He, puo. No loi gele, a Changma do, huddur je jai. Ete hoide bole Hindi obo dai, ote hoide bole Hindi. Hi hoda hona, hona suno ni nei. He, jadok ete jandoi. Jekken bole 10ta 11ta puo jekken sare. Hiyo bole tin dilli hure hure. Hiyo da baba, hiyo da baba, hiyo manje bole Suorang bazaro hure hure de. Hattuli bazaro hure hure pai de. Ta amaro se doja oye. Nijottun gyan jotokkon orjon guri nuaribong, ei ogyanor meg hadi jedo noi. Ogyanor meg hadi jebode hokke, ami jodi gyani oi di oi, amattun jodi gyan utponno oi di oi, Te poriya jaloi gele, dogonore tin dille jaga, doriya te Hattuli bazar jaga tin dille loi jai, bujhe boi. Te suta gyan orjon guribar chesta goro, bujibar chesta goro, dhormo hi, kormo hi. Karon ei dhormo yo bibek de, kormo yo bibek de. He, iye nile nile, amattun iye. Te ekkene ama Changma dhormo ani, ei ekkena, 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 baj, baj. Dhormo ani loi, bekkun pondit oya goi diye. O baba re baba, adamo pondit to tumi hobor no, mui na beriyong. Bek adamani pondittun hobor sinong go. Adam mane pondit agon. Bhante uno desona bul doron. Hi hoide engineer ham bul doron. Mastor sikkha bul doron. Rajniti neta uno bul doron. Ei pondit noi bek adamot agon. Ei adamor ei pondittun bekkun kine Facebook-ot siya. Bujile? He? Subhodip babure sosman bole iyot lagai. Siyan oro, ebar muiyo hojjo thaise talotte, laga duorot. Accha, ko sosma pinne manje. Mui mujungedi jon no degong ine. Honna gottona tuli tuli sabo tobo se sosma. Den nago dotte se obbej iye. Ikke Subhodip loge muiyo ikkine. Kiya nago duorot sosma to iyan ekkan birat boro morat. Iyeni hoye, he, hono hoda batta nei, hono sinta bhabna nei, Changmar olode iyeni hoba alojona. He, ei pondittunor dhormo alojona suno. Mizoramot nuno dhormo lunge udi ai. Bono Biharo bhante un sekken hiju ujolan gottonde. Te ekkene dhormo, dhormo baj baj jekken piyot, sa doganot bujjon dhormo alojona gotte. Te dhormo alochonar moddhe proshno utte de, Buddhore sudo ma bhattun dide ami sigun dide. No hai no mai. Te ponditte hoide, "Aki no hai to hai to." Te otara onde jodi khe thai di hoi, he? Ar te, ar je tobe dise tobe fele di goi. Ekkena to no oi. Te ponditte hotte, "Noi, noi. Hai." Bile kene hai? Te hotte, ponditte hodatte, Buddho haide hoide bappan, Thagurje haide hoide akkan, Karakke haide hoide bekkan. Te pondittenor jodi ei dhormo byakka olode oi, sen loi jodi oi oi, loi loi guri di oi, te hudu jao? Te Changmai sakki beton, wah, pondit. Mui santi bani takke bujo 77 Ingreji. Nuo nuo commander, thegat posting golla. Jeyong. Ishwar babu hotte, hoide sa, bhai, idu ekko hoide thega ulot, ekko pondit manuj agon, bekkuno hon pondit. Honna sibe mereye bujjo. Ha? Purondi amolot bole balli sikke pai, Ingreji jane. Nilek more sidu. Te nuo nuo jene jei, ebong gor girtiyo kom. Ote meriye bujje, te iya Ishwar babu Ingreji ho, te nuo, muiyo nuo nuo sa, lajai, no hoide. Te bhat hebar oktor, bhat to haji tunan. Te kire sa hab, nuo sa hab diyong. Te bora pide habe ak. Te ta mukko, ta dibe hudo boloi, bara bandon. Dibe hudo boi, bara dibe kedo uttor namon, undi otte ta mukko alje. Te Ishwar babu hoide ekkena sen nuo sat pere ekkena Ingreji suno na, sen hona Ingreji di. O muiyo hobor nw pang se dinge Ingreji hi. Ma, muiyo hobor nw pang. Te kine ete hi hobo? Holo je Ingreji an bujo? Two men have put to put one man head, one shall finish all demolish and make bora pide. Sabe bujibe ne se Ingreji hintu mui buccho ke? Ta budo boni de te dinge ujala mon gotto, utto na lammon, ta mukko alje. Ek shall finish all guri gotton de, bora pide bana akke. Te bole pondit. Te bole pondit. Te amaro je obosta oye. Tipitok, Tipitok dhormo iyeni no pojje guri nei. O baba, certificate, certificate ditte. Pholona bole sila sari. Omuk bhante bole hi hoide sodok, dhormo sari. He? Omuk bole hi hoide sotapotti. Di certificate. Amattun gyan nei, kichu nei. Te ikkine ei hi hoide meriye bojjere jodi guri tenga ulle one certificate don. Pondit, gyani, Ingreji jane, he? Amar ode keu nei. Te sale te bap belok ma bolok, bul gali, bul galana thik odo noi, din madan bor harap. Buddho dhorman thik moto jodi protipalon guri parode oi, thik moto jodi chorcha guri paride oi, toile mujendi bobissote hi ejer, iyan ami buji paribong. Ama neta une, ama iye une, no bujjon, ei je agami 2, 4, 5 bojoro bidire ami ekkan dangor juddot jorito oi jalloi. Ei Bangladesh, India, Burma hoite suru guri bohut dangor dangor shokti ejede ottor iyon. Ei jagulugot kedik guri tigi thebong, se buddhibo amattun gorana usit. Se buddhiyan nei, duniya noi de ini ami. Jagulugot agi. Ui bo, sedinne Facebook delung. O baba, amare nang, tumi hobor moto. Development de amare aja noi jane, na tui era jare ar noi. Buddho jati gulo hom ase dong. Hi oborot tolonge? Hojje baji tumi, hojje be no ama bago. He? Noi de hamani. Te jao, hoda hote gele lamba hoda oi. Te mui ekkan guri tomare onurot gori ragim. Bobissote je poristhitir iyan or, ami jodi ek oi nuari, chinta bhabnar jodi moddhe sudur prosari jodi diye no diye, bana bana mujunge no diye no diye, ei je durodristi sommoto jodi ami jodi oi nuari doi, ami bari dugot puribo. Karon amar sobab choritro gom nei hine ama jado bidire ami nijerai hol oye boi di. Onyo jado hoda bad do. Tripura Changma une amare janei diyon, sidu gele bole jaga no pebong ar. Mizoram Changma une amare janei diyon, sidu gele jaga no pebong. Hitte jaga no pebong? Karon olode ama hacchettani gom noi. Ama hojjani tara idu har guri diye de. Tarare ekkene ami humki ditte. Sutorang je manuchchune, je jade, nijo jado idu hol, se jade, ha, poriye di bidire iya pebo, bujile na? To sutorang amar sobab, akkol, chinta bhabnani, poristhitir upor bhitti gurinei jadi madi poriborton owa proyojon age, notuba bari dugot poribo, bari dugot poribo. To jao, tobuo ami ei punyo ham gorir, nana rokomor iye moddhe iye gorir. Amar ei monobasona ekkan sugotte ami iyeni gorir. Amar se monobasona jate puron oi para. Ami jei guri guri amattun eja puribo. Bhante dai tumi ashirbad se, Buddho no thele tumi ashirbad se, ar no hole sini aro jai hobak, eto to nastik hobak. Bujhile? Prarthona se, iya, jate ami jate dole dale thei pari para, jate boro gurutor bipodot no pori para, ebong bobissote jate ekkan hono na hono ekkan suru oi para, ei asha bekto gurinei mo boktobbo iyot oi thum gurung, bekkunore namaskar, dhonnobad.